Iyo mu buzima bwawe wageze ahantu amasengesho utayitiranya na attente ufise ku bijyanye na réponse ukeneye, uzomenya yuko wageze ahantu amasengesho yawe ari amasengesho atazoba agisubira inyuma, kuko wageze ku rugezo rw'aho wifuza kubona Imana kugira ngo uyiryohererwe. Iyo amasengesho yawe asunitswe n'umutwaro, ntasunikwe no kumwihweza, mbega bizogenda gute umutwaro wawe niwahera? Niwacika umusenzi akomeye muri 2023, ariko wowe wasengera kanseri igakira, mbega muri 2024 uzobandanya? Mbega nima 2022 warasengeye akazi, Yesu ashimwe cyane, hama akazi warakaronse, uronka promotion ku yindi, mbega warashishikaye gusenga? Igituma abantu tubabona basenga bakabivamwo ni uko impamvu zabo zo gusenga yari besoin bafise ku Mana. Ariko iyo impamvu yawe yo gusenga ari ugukundana n'Imana no kuyihweza, yakwishura itakwishura, amasengesho yawe azobandanya.